mira. A ver el otro, no. Ya va, espera. A ver, este moradito y el otro rosadito tan bella. Pavete, mira. Pavete. ¡Esto! ¡Mira el ganchito! ¡Ay, tan bella la perra, tan bella! ¡Ay, ya botaste uno, como la muchachita! ¡Ya botaste el zapato! ¡Ay, tan bella la perra! Homercinda, ven para acá, ven. Ven, di whisky. Toma, mira la cámara, mira. Mira, Homercinda, mira. Homercinda. Ay, mira, llegó la luz. Homercinda. Hola, mamita, ¿cómo estáis? ¿Ah? Decime bien, ¿y vos? Decime, perra. Ay, perra, me sigue a tocar. Homercinda. Ay, ya te echaste como las viejas. Ay, Homercinda. Ay, me vas a tocar el dedo. Homercinda. Hola, mamita, ¿cómo estáis? ¿Ah? Mamita. Ay, mamita. Pavete, ¿dónde está el ganchito? Ay, mirate. Ay, tan bella. Ay, Homercinda, ¿vos sí sois bella? Vos sois bella. Vos sois bella, mirate la cara que tenéis, mirate. Bueno, mírate aquí. Ay, qué criatura tan bella. Vos sois una criatura de Dios, hecha por Dios. Ay, verga, ya me vas a comer el teléfono, verga. Ay, Homercinda, mira, dame un besito. Ve, yo te voy a dar un besito, pero vos te quedáis quieto, ¿oíste? Ok, avisado. Te voy a dar el besito. Verga, sí, ya te estoy lambuceando, sucia, perra. Ajá, mira, el besito, ya va, cálmate. ¡No jodas! Me babiaste, pero no importa. Esa verga se quita. Homercinda, vos sí sois bella. Ay, mírate esos ojos almendrados de Pepa. ¿Ve esos ojos? Esos ojos nada más son tuyos. Ojalá mis hijos nacieran con esos ojos tan bellos tuyos que tenéis. ¿Ah? Me vas a decir que ve estos ojos. Velo. Pero velo, muchacha, velo. ¿No ves el otro? Ay, qué bella. Eres bella, Homercinda. Eres bella, mami, Ay, Dios mío. Ya, sí. Yo te entiendo, sí. Ay, el ganchito.